Tá muid beabhhaine féin, dí raibh bríonann seo ag léamh ná nuaachta, well, ag leanachta raí leis an nuacht don tSiria héanú lá mí anar 2018. Agus bhí muid a caint sa chéad chuid faoi óráid staid reithena tSiria a thug an túchtar an Trump. Agus mar a bhí sé ag díl teachtaireachta nach greidean gachéine go héilis go thomlan. Go bhfuil trí olcholacht ag smaoinemh cholacht áireachais nua nó scéim áireachais nua a bhunú. Lá a náid Cape Town agus an Los Angeles Times ag titsimma sa chéala chúnstá an chathair féin ag creathan na gúlaí nós Comhairleoir. Éiríonn go dtí mór chathair eile de chuid na Stáit Aontaithe, New Orleans, níl sagam céim fágur féidirí nua áireach rá, agus nach féidirlín nua Orleans rá. Cibé tá pobl nua Orleans míhuaimneach, míhocair agus imníoch faoi bhulla go saitealfaí olchóras fís airachais nua fud na cathrach. Tá sé seo ag chur imní ar dhaoine agus iad ag ceistú an maróí an feirechas seo anam na cathrach réchúsaí seo. Beidir é níl is ag daoine go fóil. Tá féile ar Hilary Clinton faoi na Comhairleoir cráifach religiúnach, beidir religiúnach. Bhí aici sa bhliain 2008 agus tá anois agus a bhfuil anois líomhaintí ciapatha gnéis á gur ina le. Dáineannach sí rí sé dar léiche bhriseach sí as efig é. Cainteanna síochána na TSiria. Tá folús sna cainteanna agus seohí an naib. Tá an chuid is smó de grúpaí rebelúnach na TSiria ag diúltú dul go dtí na cainteanna síochána tá faoi arsúil faoi chuimir cin rúise is Sochi. Na grúpaí a chua an diúltar siad an Teirfort ágáil. Néidir anois céim fá, dearann go raibh rud cloistí acu faoi chlandáil.
An seo I Nuacht tá ceannaire nua ag NJ Transit. Faoi ghofarnóireacht Chris Christie rinneadh cochtí den chóras iompar poiblí sa stát go hillis go hiomlán ar nó is sé dionanta faoi bhrú na gcólachtaí cá agus na cólachtaí inneall toireachta a bhí gíre níos mó cárannaí ag ar na sráidsannaí. Idir an dálín tá Kevin Corbett ír feimmeannach le chólacht damhanda tógála agus inneall toireachta tí an tíornród seo tí dul I gceannaireacht an iarnród seo ceann na hiarnród idir an dálín is measa sa tír. Tá cás cuairt cineónach siúl I Silicon Valley faoi láthair idir Uber agus Waymo. Ní chuimhnim cé ghaid cad sílim gur bé Uber ghaid an technoliacht nó bhfuil líomhaintí gadathe chur in I le. Ach cibé gcuidiú technoliacht gantamánaí. I gás amai spirid fiontraíocht an tionscail mar lár ócás. Róg anséireach an fel Meiriceánach ní darla a chéine. Tá cógáil bliantúil náisiúnta na feile Meiriceánaí siúl agus táthar a caint faoin chuí nach bhfuil feib sláinte agus sábháilteachta agus spórt ach feib margaíochta. Deir siad go bhfuil an teachtareacht mí cheart á chríomhscúile, bhéidir. Na healaíonna. Tá show siúl I Lúndain thugann cuireadh don lucht fechanna páirteach leacha I grúpa WhatsApp. Go nionnaigh siad taiscéalaíocht, go geisteoidh siad, go scágaí siad ceistúnaí na hantaisceachta religiúnaí agus ceist na fearúlachta. Conas radachaí a dhéanamh líne agus ar nó tarlaíonn seo mar is eolúin. Chile, caidir Sam Sifton, cé hé Sam Sifton, níl is agam. Ach, deir Sam Sifton go bhfuil bun chomhábhar, más féidir terma mar sin úsáid, nó chomhábhar bunúsach, nach pónaí a gcónaí chun Chile a dhéanamh. Agus is sé blas an bunlíne, nó bun agus bar na ceiste. Fágtí mé cuasaí mar atá,
agus sin deire rudaí go ceann tamarí eile. Guim ráta armh.